Tu mets un coup droit tous les 100 ans. J'arrive tout en noir, une Bah, c'est mieux. qui suis ganté, j'ai pas le cardio d'Engolo. Ah, j'ai pas vu ma vie. Lucie, ils veulent rentrer, je suis impliqué, j'ai pas peur. Je suis pas prêt pour voir ailleurs, je commence à midi, je suis à l'heure. Dieu seul sait si je vais rentrer tout à l'heure. Y'a des gens qui ont sans regret. Comme d'hab, j'kick sans refrain. Suffit de chéra pour se refaire. Y'a pas de ralentir, y'a pas de frein. Zéro de gêné, c'est nous avec moi. Personne qui simule la cahier. Pour de vrai, c'est chez nous. Vers chez eux, tout le monde sait que c'est nul. Tu te rappelles au passé, on n'était pas connus du passat insouciant. On sortait pour jouer au ballon. Maintenant, on sort pour faire de l'argent. Mais avant tout, on a su abattre l'ennemi. Chez nous, faut pas sauter les étapes. Les embrouilles, c'est qu'une étape de la vie. Mais bon, on n'est pas du côté des perdants. Ils sont contents, ils sont venus une fois à Pergo. J'ai fait au moins 100 fois le tour de la tour, on y va pour de vrai. Le tout pour le tout, me laisse pas le volant. Je vais mettre que des accords, on est chez juste jeu, ça m'énerve quand ça court. Je préfère payer pour baiser que de baiser une fan. Ici bas rien n'est plus dangereux que la femme. Ici bas rien n'est plus dangereux que la femme. Ça fait longtemps qu'on est dedans. MIG Moula fait pas partie des suiveurs. MIG Moula fait pas partie des buveurs. MIG Moula, j'en suis sûr que tu connais. Ok, t'as des affaires, mais bon, t'as pas les coups. Tu vas pas faire d'argent si t'as peur du risque. J'ai mes coups, j'ai mon baby. Je suis devant leur lycée, je suis avec le risque. J'ai tenu le sac avec pasta, j'ai tenu le sac, j'étais tout seul. J'avais une sepu, j'avais pas snap. J'avais une sepu, j'avais pas snap. Des appels tôt le matin, bien avant 12h. Je fais ça en tac-tac, tout dans la douceur. 50 € c'est plus un doux, je m'arrête pas, la pote continue. Qui m'assume si je dois cantiner. J'aime pas sa gueule, j'aime son tigné. Elle aime bien quand je suis trop quillé. Faut pas dire qu'on t'a porté l'œil. C'est toi qui as montré tout ce que t'avais. C'est toi qui as expliqué ce que t'as vu. Et tu t'étonnes de l'état de ta vie. Pour ma soeur je suis prêt à tout, je suis prêt à dégainer. Nouvelle paire de TN sur Vetakini. Je mets la cagoule, c'est pas pour te taquiner. DM moi sur Insta si tu veux tapiner. MIG Moula. Je vois tout perso, je suis pas dans les... Y'a que les montagnes qui se croisent pas. Si on se croise un jour faut pas que tu... Ok je reprends, je t'avais prévenu que j'opérais sans refrain. On a forcé la porte, on est rentré. J'ai aimé voler grâce à mon reflet. J'ai pas de regrets, si je dois refaire je refais. J'ai pas de mal à accepter le refus. Mais y a pas de retour en arrière. Je sais que ça date pas d'hier. Les têtes dans mes clips c'est des têtes que ma daronne connaît. Y'aura jamais de transfert. La même équipe avec ou sans abonné. Je suis allé à Sky sans enlever ma cagoule. Maintenant elle me voit comme un gros bonnet. Je fais partie des 11 des titulaires. Je côtoie beaucoup de bons, beaucoup d'enculés qui vont demander le code de ton cellulaire et partir avec comme si c'était le leur. Avant d'arracher j'allais demander l'heure. Fauteur de troubles comme Mandela. Peu après ça je commence à faire le dealer. Mais bon mon inspiration ne vient pas de là. Le sourire à la fin du TP. Je retire ma cagoule, je retire ma capuche. Fais attention, fais gaffe à ta pute. Fais attention, fais gaffe à ta puce. Y'a beaucoup de balance, y'a beaucoup de salopes. Y'a beaucoup de javons qui se donnent un rôle. Je lui fais pas d'avant, je lui dis que je suis rappeur. Elle a compris qu'il n'y aura rien de rose. Tout le monde le sait, ça date pas d'hier qu'on fait du sale. Tout le monde le sait, c'est de nous que vient le premier coup de chlasse. Si mes potes ils ragallent, je pourrais pas séparer. Dans toutes les cités de France, enculé c'est pareil. On trafique, on vole, on cambute. Pour nous c'est pas difficile de faire des thunes. Bah les couilles de YouTube et tous ces vues de merde. Même si je sais pas nager, je veux voir le bord de mer. On trafique, on vole, on cambute. Pour nous c'est pas difficile de faire des thunes. On trafique, on vole, on cambute. Y'a pas de ralentir, y'a pas de frein. Je t'avais prévenu que j'opérais sans refrain.